Jungle. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد، صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab kita Hidayatus Salikin. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الباب الرابع في اجتناب المعاصي الباطنة. Kita ulang sampai situ aja dulu, kita lawas kada baca nih, jadi kan bisa kada ingat lah. Nah, jadi ulangi mulai awal aja tuh pulang. Yaitu bab yang keempat pada menjauhi segala maksiat yang batin, yakni maksiat di dalam hati. Secara global, secara keseluruhan, bahwa sifat perangai kejahatan dan kecelaan itu merupakan penyakit hati. Tapi secara khusus, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, nah, beliau menyebutkan di sini ada 10 perkara. Sudah pang kita bicarakan, ya kan? 10 ini nih. Di antaranya tuh adalah pertama syarahut ta'am, yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Sudah. Kedua syarahul kalam, yakni sangat gemar pada membanyakkan perkataan. Ketiga ghadab, yakni marah. Keempat hasad, yakni dengki. Kelima al-bukhlu wa hubbul mali, yakni kikir dan kasih kepada harta atau cinta kepada harta. Keenam, hubbul jahi, yakni kasih akan kemegahan ataupun pangkat dan kedudukan. Ketujuh, hubbud dunya, yakni kasih kepada dunia. Nah, kedelapan ini yang masuk dalam pembicaraan kita, yaitu adalah takabur, yakni membesarkan diri. Artinya merasa diri paling harat pada orang lain. Nah, marasa paling di atas, marasa paling sugih, marasa paling alim, marasa paling bungas. Nah, segala paling mamaling ini nih, ya kah? Segala paling mamaling ini nih, ini merupakan sifat-sifat nang harus kita hilangakan. Nah, handaknya kita ganti paling tadi dari atas ke bawah. Paling hina, paling jahil, paling pakir, paling dan segala macam paling dari segi bawah itu nang handaknya kita isi di dalam hati kita. Jangan marasa paling di atas, handaknya kita nang paling di bawah. Ya kan? Itu adalah sifat sombong. Nah, lihat seperti mana iblis laknatullah. Orangnya sudah menjadi panasihat para malaikat tuh iblis. Bahkan dari langit satu sampai langit tujuh tidak ada tempat kecuali iblis itu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking banyaknya ibadah. Tapi karena sombong, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikannya orang yang asalnya dekat menjadi orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sifat sombong. Kemudian kesembilan adalah ujub, yakni heran akan diri atau diri itu merasa harat. Merasa haratnya ini di dalam hati. Itu ujub ngarannya. Amun merasa haratnya di takaluar, nah itu ngarannya sombong. Jadi sombong itu berasal dari ujub terlebih dahulu. Bila ujub ini mengganal, baganal, baganal, pacah inya, nah lalu jadi sombong. Maka sombong ni kada kawa hilang mun kada ujubnya hilang jua. Tuh, ibarat bisul, ya kah? Amun kada butuhnya, butuh bisul kah? Butuhnya kah? Urang babisul tuh. Amun nang ngintu kada tacabut tuh, kaina tumbuh pulang bisul nini. Nah, kaya itu jua ujub tuh kaya butuh bisul. Kaina bilanya baganal inya jadi sombong. Nah, jadi makanya bila handak mahilangi sombong, maka harus dicabut jua sifat ujub di dalam hati kita. Napa ujub tadi tuh? Marasa diri ini paharatnya, tapi dalam hati. Dan ini kadangkala orang kada marasa. Ujub nih orang kada marasa. Sehingga inya banyak baamal ibadah, lalu marasa inya, bah, kadada pang nang harat pada aku ni baibadah kawa nang kaya ini. Kadada pang nang kawa orang rutin aku ni, apa, tulak ke pengajian. Kadada pang nang kawa rutin nang kaya aku ni sembahyang bajamaah tarus di masigit. Nah, lalu marasa heran nang kaya itu. Itu sudah menghilangakan pahala dari apa nang kita lakukan, dan kadang kita kada marasa. Bahkan marasa baisi makam dan kedudukan tuh. Bahkan marasa nang kaya wali sudah tuh kadudukan saurang. Tuh adanya di dalam hati, ngarannya ujub. Nah, tuh jangan sampai jua kita bersifat nang kaya itu. Nang kita tanamakan dalam hati kita itu adalah la haula wala quwwata. Nah, ini nang harus kita tanamakan. Kadada daya dan kadada upaya kecuali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nah, jaka kada Allah memberikan patunjuk lawan kita, kada mungkin pang kita kawa duduk nang kaya ini. Nah, ini dari patunjuk dari Allah. Ini taufik hidayah dari Allah. Kada kawa pang kita sembahyang bajamaah tuh mun kada dari Allah. Nah, jadi samunyaan tuh kita kambaliakan lawan Allah, jangan kita akui ampun kita. Mun maakui ampun saurang, tapi nang diakui tu lain ampun saurang, supan kada? Maka ampunnya tahu. Maakui ampun saurang, padahal lain ampun saurang. Nang diakui tu ampun urang. Urangnya pulang tahu bahwa saurang mangakui ampun saurang. Ayo, supan kada? Ya lah. Pina baagak di hadapan mobil mewah tah. Ya tah? Baagak. Ujar kawan, hanyar kah? Hanyar no, karena dari toko, ya kah? Kan sakali, apa namanya, sakali kawan tadi maliati, harau mobilnya bajalan sudah. Ayo, supan kada? Bapadah ampun saurang, tapi ternyata lain ampun saurang. Nah, kaitu jua kita ni, nah, kawa baamal ibadah, kawa malakukan kebaikan-kebaikan, itu ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan maakui aku nang kawa baibadah, aku nang kawa duduk nang kaya ini, aku nang kawa bajalan, aku nang, nah, segala taakui nintu tuh, itu ngarannya ujub, ujar ulama. Kaya apa mahilangakan nang itu? Iya tadi, la haula wala quwwata illa billah. Kada kawa baapa-apa dan kada baisi napa-napa. Mun ada dalam hati nintu, nah iya tuh, kada mau sombong, kada mau marasa harat pada orang lain. Kanapa? Karana kita ni kada baisi napa-napa dan kada kawa baapa-apa. Kada baisi napa-napa, napa nang handak disombongakan, nangapa nang handak diharatakan, nangapa nang handak di apa ngarannya, nang handak diungahakan tuh, nah kadada. Baisi ilmu datang dari Allah, baisi harta datang dari Allah, baisi katurunan baik dari Allah jua. Samunyaannya itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kadada nang ampun kitanya. Jangan taakui, sugih aku, sugih aku, alim aku, apalagi tu, baisi kadudukan aku, dan lain sebagainya. Nah, tu taakui ampun urang. Sedangkan orangnya tahu bahwa kita maakui nang ini. Ayo supan kada? Nah, supan seharusnya. Ya kah? Jangan sampai kita maakui ampun kita. Nah, tuh ngarannya ujub tadi tuh, taakui ampun saurang. Yang ke-10, yang terakhir adalah ria, yakni menuntut martabat pada hati makhluk supaya boleh kemegahan padanya. Artinya napa tuh? Nah, batampai baamal ibadah, sakira dipadahkan orang, orang ni orang soleh, dipadahkan orang ni orang nang khusyuk, dipadahkan orang ni orang nang alim, dipadahkan, nah, handak nang itu tuh, sakira inya ni mendapat kehormatan dari orang lain tadi dengan manampaiakan ibadah inya. Nah, jadi 10 macam ini yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali. Nang pertama, syarahut ta'am tadi tuh. Ya kah, gemar lawan makanan dan membanyakakan makan. Kedua tuh syarahul kalam, yaitu sangat gemar pada membanyakkan perkataan. Nah, nang ketiga pulang orangnya rancak suka marah-marah. Nang keempat pulang orangnya dengki. Nang kelima orangnya pamalar lawan cinta dunia. Nang keenam orangnya adalah cinta kasih akan kemegahan dan pangkat. Ketujuh pulang hubbud dunia. Kedelapan takabur, yakni membesarkan diri. Kesembilan ujub, dan ke-10 ria. Nah, ini 10 macam ni harus kita kosongakan di dalam hati kita. Makanya ngarannya takhalli. Lalu tahalli, imbah tu hanyar kana tajalli, itu prosesnya tuh. Takhalli, kosongakan dahulu. Mun di dalam ni manyaraput banyak nang kaya ini, diisii ja, kada mau lagi, inya hibak sudah. Mun sudah hibak sifat-sifat nang kecelaan ini, kada mau pang barikit sifat kepujian. Nah, makanya harus dihilangakan dahulu. Bila sudah hilang nang itu, hanyar masukakan sifat kepujian, ngarannya tahalli. Arti tahalli menghiasi. Nah, imbah sudah dihiasi, lalu kaina menjadi tajalli, akan menjadi nampak, akan menjadi, napa ngarannya tuh? Ya, nampak jadinya. Itu ngarannya takhalli, tahalli, tajalli. Nang pertama batitik atas, nang kadua kada batitik, nang katiga batitik di bawah. Nah, ingatakan dah, di atas batitik, takhalli, artinya mangosongakan dari sifat-sifat nang kada baik. Lalu nang kedua pulang tahalli, kada batitik, tahalli. Nah, artinya menghiasi dengan akhlak-akhlak nang baik. Lalu setelah itu kaina menjadi tajalli, menjadi jelas dan menjadi tarang hatinya tersebut, sehingga bisa wasil dan sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang ke-10, ria. Ria itu napa tuh? Menuntut martabat pada hati makhluk supaya boleh kemegahan padanya. Artinya, ria ini batampai. Nangapa-nangapa ditampaiakan lawan orang lain, sakira napa tuh? Orang tuh kaina hormat lawan inya. Sakira orang ni mamadahkan inya ni ahli ibadah. Sakira orang ni mamadahkan inya ni ahli panuntut ilmu, dan lain sebagainya. Tu ngarannya ria. Nah, makanya aja ulun tuh saring ulun sampaiakan jua di mana-mana. Jangan sampai kita baamal itu nang kaya hayam handak bahintalu. Napa hayam handak bahintalu? Liati hayam bila handak bahintalu. Satangah jam atau bajam-jam tuh kuriak, kuriak. Ya kah? Tuh hayam handak bahintalu. Ni gambaran apa tuh? Gambaran baamal tuh kada ikhlas, gambaran baamal tuh ria, batampai. Kuriak, kuriak. Padahal kataraan ada di higa. Oh, hayam kampung nih. Ya kah itu kah? Hayam kampung tuh bila handak bahintalu, abut dahulunya, sakampungan urang tahu. Pokok takut, pokok takut. Ya kah, itu kah? Oh. Kulilik, kulilik di higa kataraan nintu. Batatangah jam dah. Nang dihintaluakan pulang tuh kada banyak. Sabigi. Ya kah? Abutnya lah, hampa tatangah jam bajam-jam abutnya tuh. Nang dihintaluakan, nang dihajan sabigi aja. Itu gambaran orang nang ria. Nang ria ni orangnya baamal banyak kada, sedikit amalnya. Tapi laham bapadah-padah, update status. Ya kah? Alhamdulillah, tangah malam kawa bangun dua rakaat, walaupun hanya dua rakaat. Muannya kalau tah, orang tahu kada, orang guringan, saurang batampai. Tangah malam ha pulang, ya kalau tah. Nah, orang nang sampai samalaman baibadah tu pang kadada batampai-tampai. Nah, tu kaya hayam handak bahintalu. Jangan sampai kita baamal nang kaya itu. Turuti baamal tu jar ulun tu nang kaya bidawang atau biyuku. Nah, tu kaya itu handak baamal nintu. Napa pulang bidawang biyuku? Ya kah? Nah, lihati bidawang. Bila bahintalu tu jarang siang bahintalu, kada inya bahintalu siang, malamnya bahintalu. Tangah malam, orang kadadaan, sunyi, senyap, bahintalu inya. Bah, bahintalu tu pulang kada diandaknya di atas tanah, kada, bakukut badahulu. Nah, bakarukut dulu inya. Iya, orang tu anggapan orang bila sakit hati tu nang kaya dikarukut bidawangnya, ya kan? Ha, inya bakarukut nah. Sampai tanah ja kawa inya manabuk teh pakai tangannya nih teh. Tabuknya dulu nah, kada sembarangan inya bahintalu, manabuk dahulu. Disediakan tempat nang bagus dahulu. Bahintalu di dalam situnya, di lubang nintu tah. Nang dihintaluakannya bapuluh-puluh. Ya kan? Nang dihintaluakannya bapuluh-puluh. Sunyi aja, ranai aja. Tapi nang dihajan bapuluh-puluh, lain nang kaya hayam tadi, sabigi. Ya kan? Abutnya lah batatangah jam, sakampungan urang tahu. Nang ini di tangah malam, ya kata orang kadadaan, nah, inya bahintalu bukan hanya sabigi, tapi bapuluh-puluh biji. Imbah bahintalu tu ditinggalakannya kah langsung? Kada, ditutupinya pulang, kan? Kaya baakal nintu inya. Ya kah? Nah, kaya baakal aja. Imbah bahintalu, ditutupinya pulang dah. Ini model kaya kucing, ya, mun kucing bahira tuh lah. Amun ini bahintalu, kucing tuh kaya itu jua inya. Tahu napa kah jadinya batukup itu jua. Tapi karena dicium-ciumnya pulang dah. Itu kucing. Tapi itu bahira. Kalau ini bidawang tadi atau biyuku bahintalu. Nah, ditukupinya pulang. Imbah ditukupinya hanyar ditinggalakannya. Itu pun tuh ada aja orang mandapatakan. Ya kah? Ada aja nang mandapatakan. Nah, kaya itu jua baamal ibadah. Walaupun orang lain kadada malihat, tapi kalau ibadah tu tujuannya untuk Allah, di mana aja tu kita baibadah pasti dikatahuani oleh Allah. Iya, saekor semut nang hitam bajalan di batu nang hitam, di tangah malam nang gelap gulita, gerak-geriknya tu diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samut hirang bajalan di batu nang hirang, di malam nang gelap gulita pulang tu, nang kadap lalu nintu. Bajalan di situ, tahu Allah Ta'ala langkah-langkahnya, tahu Allah Ta'ala gerak-geriknya. Apalagi mun kita manusia bacungkung nang kaya ini, manusia nang ganal nang kaya ini, nangapa nang kita lakuakan pasti dikatahuani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditampaiakan kah kada kah, dilihatakan kah kada kah, tatap dikatahuani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi handaknya baamal tu ya nang kaya bidawang biyuku nintu tah. Sunyi senyap, nang dikaluarakan, nang dihintaluakan banyak pulang tah. Jangan baamal ibadah nang kaya hayam. Ini sifat nang kada baik teh dari hayam. Mun sifat baiknya hayam tu ada jua pang tah. Sifat baiknya tah. Napa sifat baiknya? Mun hayam nintu inya sungsung guring, sungsung bangun. Nah, tu baik sifat nini. Ya kah? Mun kita handak malihat sifat bagusnya ayam tu pulang tuh. Tu sifatnya ayam ni guring sungsung, bangunnya sungsung jua. Imbah tu pulang bangun nintu inya kada hanya untuk dirinya, tapi mambangunakan nang lain jua pulang tuh. Hayam tu bila sudah magrib tuh hari, di mana inya guring, di situ pulang takumpulan. Ya kah? Di mana inya guring, ka situ pulang magrib tu inya sudah takumpul, kadada lagi bajalan-jalan ka mana-mana, sudah takumpul di tempat inya guring nintu. Tu hayam. Ya kah? Kadada inya bakaliaran hayam nintu. Kulu pang tangah malam, bah jar celaka 13. Malam tadi aku taranjah hayam. Kadada. Ya kah? Nang ada tu taranjah kucing. Ya betul? Mun hayam pian kadada lagi bajalan-jalan ka mana-mana tu sudah inya simpun sabarataan sudah. Nah, alahnya manusia kadang dah. Magrib-magrib tahambur urangnya. Huh. Manusia kadang magrib-magrib tahamburan urangnya. Nang laki di gawian lagi, nang bini di pasar tungging, nang anak di pinggir jambatan sambil bagitaran. Nah, kosong rumah magrib. Ya kah? Tahambur urangnya. Nah, tu kalah lawan hayam nintu. Mun hayam inya takumpulan sabarataan. Jadi tu magrib-magrib tu urang bahari tu, ya kah? Magrib-magrib tu anak balum bulik dicarii sidin. Karena takutan kalau dipatak hantu baranak kah bahari. Hantu baranak tu nang tua-tua tahu bahari. Hantu baranak, wahini kadada lagi hantunya, manusianya nang jadi hantu sudah. Ya kah? Takutan inya bubuhan hantu baranak itu wahini. Nah, jadi buhannya, bubuhan hantu baranak tu wahini pensiun dini. Kenapa? Kerjaannya diambil manusia tuh. Manusianya pulang nang bakaliaran magrib-magrib itu. Apalagi tuh wayahini teh. Di mana-mana kampung ada aja tuh pasar tungging gitu. Ini minta maaf pang, kada maanuakan kada. Tapi mun malihat faktanya tuh, mun bahari 30 tahun nang telah lewat kadada pasar malam nintu. Nang ada di Banjar sebuting aja. Pasar nang pantannya Balauran kah. Nah, itu aja sebuting di Banjar. Akhirnya tapacah-pacah ini sampai ke kampung-kampung, sampai ke pelosok-pelosok ada nintu. Magrib-magrib urang sambahyangan, nah bajualan sidin. Nah, ini perhatiakan, nah itu nang ke pasar, ke pasar tuh. Ya kah, nang bajujualan di pasar tuh jua parhatiakan sambahyangnya, jangan kada sing sambahyangan. Mun urang bahari magrib tuh simpun di rumah, paling kada tuh kaluar rumah ka masigit aja atau ka tampat guru mangaji tuh, itu aja magrib-magrib itu. Amun sudah magrib takumpul di rumah atau takumpul di mana tuh, di tempat ibadah tuh. Itu aja, kadada lagi di jalan nih bakaliaran. Kan mun wayah ini ya tadi tuh. Nah, jadi turut nang kaya hayam tuh bagus tuh. Jadi bila magrib-magrib ari tuh, anak tuh sadang dicarii, mana nih anak kada sing bulikan. Amun inya tulak ke masigit, ayo aja. Ya kah? Mun anaknya ke masigit tuh ayo aja. Tapi pulang nang kuitan nih, mun anak ka masigit saurang kada, masa anak aja ka masigit? Nah, harusnya nang kuitannya jua mairit ka masigit. Iya kah? Ini kadang anak aja suruh ka masigit, ayo nak ka masigit lagi, ayo, ayo. Nang kuitan kada sing sambahyangan. Kan ngalih jua nang ini. Ya kah? Yang bahari dicari itu. Bila dipatak hantu baranak itu hilang nang itu. Nah, bagadah nyiru mencari. Bagadah nyiru ah. Bacari nintu. Kayaknya bila tadapat urang tuh dasar bujur liir awaknya. Itu urang bahari, wahini kadada lagi kalau tadangar nang itu, nang dipatak hantu baranak tuh kadadaan lagi tuh. Antah hantunya bakabi kah jadi kada baranak-baranak lagi tuh. Bisa jua. Jadi kadada lagi tadangar tuh. Nah, itu sifat hayam nang baik. Bangun inya tuh, imbah tu mambangunakan nang lain pulang. Nah, kita kaitu jua handaknya kapala kaluarga sungsung bangun. Banguni pulang tu bini, banguni anak untuk napa tuh? Sembahyang subuh. Mun kawa tu bajamaah pulang sembahyang subuhnya tuh. Ya kan? Nah, jadi tu sifat hayam tuh, baik hayam ni bangun sungsung, guring sungsung, bangun sungsung jua. Jangan tadi sifat tuh nang kaya kucing. Kucing ni pian tiap malam bagadang aja gawian. Tu kucing. Tu jangan diturut nang itu. Bah, pian di mana aja tuh malam-malam bajalan, apalagi tu apa namanya, di kampung-kampung tuh jalan aja malam-malam itu saikung dua tuh pasti tatamu kucing pian. Mun hayam kada dapat lagi tatamu, kucing tatamu. Nangapa kah digawi baungut aja tuh di higa-higa kartak tuh, di higa kartak aja urang Hulu Sungai tuh. Atau di higa kartak bagana. Rupanya nyaman dulu tuh sambil bahangat-hangat di aspal tuh. Pina arinya hujan-hujan tuh, nah maungut, mambarungun, napa diulah kada tahu jua. Nah, tu jangan sampai nang kaya itu tuh. Jangan bagadang malam, baik bawa guring ja. Daripada kadada ulahan tuh bawa guring. Mun tangah malam, mun malam tu bangun bagadang tapi baibadah, itu bagus. Ini napa bangun tangah malam nonton bola aja gawian. Pulang tuh. Ini kada pina tabisa lawan TV nih gara-gara Uzbekistan lawan Indonesia nih, ya lah. Nah, ya Allah, tahu jua sakalinya beritanya. Haur bola aja pulang tuh ditonton tuh. Jadi jangan bagadang, bawa guring, sungsung guring. Nah, karena subuhnya sungsung bangun pulang. Ini apa? Balum tuntung sabulan lagi nih puasa, sudah talayur bangun. Maka sabulanan sudah balatih terus bangun subuh tuh. Oh. Sabulanan balatih bangun subuh. Ini balum tuntung sabulan lagi, talayur sudah guring. Artinya napa tuh? Gagal dalam pelatihan nintu. Kaya itu kah? Oh, mun subuh tuh talayur tuh, sudah sabulan kita balatih, sabulanan tuh bangun subuh. Ternyata nih waktu kaya ini nah kita talayur bangun, berarti gagal nang sabulan nintu. Sampai talayur tuh, maka sudah balatih sabulanan bangun subuh nintu. Bukan subuh lagi, sahur sudah bangun tuh. Ya kan? Nah, jadi sungsungi guring, sungsungi bangun, jangan nang kaya kucing, haur bagadang aja malam. Apalagi baampat balima takawan tuh di pos kamling kah, di bawah tihang listrik kah, nah baurut buyang. Urang awak diurutnya buyang, diurut, ya kan? Nah, lima-lima guplahan, takurung balak anam, gantung pulang sidin. Ya kan? Tu gawian tu kada bamanfaat nintu. Kadada gantungan tu, japitan dadayan dikapitakan ka muha, ya Allah. Nah, pintarnya manusia ini. Mun ada tu japitan dadayan kapitakan ka talinga kucing, bukah mancarucungnya kada hakun. Kucing nang bagadangnya kada hakun dikapiti, napa tu? Dikapiti talinganya pakai japitan dadayan itu kada hakun inya. Walaupun sama-sama pada bagadang tu, sama-sama pada bagadang. Jaka kucing bagadang jua, manusia bagadang jua. Tapi mun kucing japitakan talinga dadayan, talinganya dadayan, japitan dadayan tadi tu kada hakunnya, bukah. Nang anehnya manusia ni hakun menjepit saurang, nah aja mangapit. Ya betul. Maka kada sabuting tuh, basisir hibak talinga. Hibak talinga, hibak pulang sabalah pulang. Habis pulang nah, ka dagu-dagu pulang, habis. Ya kan? Kan habis samalaman waktu ari nang kaya itu. Nah, itu jangan jadi sifat nang kaya itu tuh. Jadi handaknya tadi sifat baiknya ayam itu sungsung guring, sungsung bangun. Adapun sifat kada baiknya hayam itu tuh, bila handak bahintalu, kuriak-kuriak tu jangan kaya itu jua. Bila kita handak baamal ibadah, jangan nang kaya hayam nang ini. Jadi hayam tu ada sifat baiknya, ada sifat kada baiknya. Sifat kada baiknya hayam pulang tu jangan dituruti. Mun bagawi dunia nang kaya hayam tu jangan. Napa bagawi dunia nang kaya hayam? Turun bank, naik bank. Kadanya bank nyimpan duit tu pang kada. Bank subuh turun, bank magrib naik. Nah, tu jangan jua nang kaya ini. Tu kada baik jua sifat hayam nang kaya itu dalam bagawi dunia tadi tuh. Nah, jadi ke-10 adalah ria. Ria ini batampai baamal ibadah karena sakira orang manilai. Sehingga dengan penilaian tadi orang itu menghormati, handak minta hormat inya lawan orang nang manilai tersebut. Nah, itu adalah ria ngarannya. Jadi 10 macam ini harus kita hilangakan dari hati kita. Nah, selain kita bausaha, banyaki jua kita tuh badoa minta lawan Allah sakira hati kita tuh diterangkan oleh Allah, dijauhkan daripada sifat-sifat nang kada baik. Ya kan? Napa doanya tuh? Allahumma tawwil a'marana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana. Nah, yang itu tuh di antara doanya tuh banyaki jua badoa minta hati itu ditarangakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Itu di antara jua minta hati mendapat patunjuk tuh, dihilangakan dari sifat-sifat nang kada baik. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Nah, di antaranya jua tuh. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Nah, jadi nang katiga pulang hanyar sambung, kaduanya gabung tuh. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika wa ma'rifatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Nah, tuh minta tarangakan hati. Nah, baca pulang salawat tuh penarang hati. Napa tuh untuk dibaikakan hati tuh? Di antaranya salawat yang diajarakan, yang diijazahakan oleh Habib Saleh Tanggul Jember. Napa tuh? Salawat mansub itu kah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuslihu biha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tughfiru biha dzunub wa tuslihu biha qulub wa tantaliqu biha usub wa talinu biha su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Nah, itu di antara salawat untuk membarasihi hati atau salawat tibbil qulub. Nah, ya kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Allah, salawat salam atas Nabi Muhammad, tibbil qulub, yang mana Nabi Muhammad itu merupakan dokter hati. Nah, tibbil qulub wa dawaiha, dan yang mengubati hati. Nah, jadi baca nang itu bisa mengubati hati-hati kita yang berpenyakit tersebut. Bukan penyakit-penyakit yang, apa namanya, yang zahir, tapi penyakit-penyakit yang batin. Wa afiyatil abdan wa shifaiha, dan juga beliau itu merupakan penyembuh bagi badan dan memberikan keafiatan. Nah, jadi Rasul itu bukan hanya dokter hati saja, tapi juga merupakan penyembuh di dalam sakit kita. Nah, biasanya bila orang sakit tuh baca tibbil qulub ini, insya Allah tuh disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu di antaranya daripada amalan-amalan kita agar dibersihkan hati kita dari sifat-sifat nang tercela ini. Maka wajib atas tiap-tiap mukallaf yang akil balig yang berkehendak akan kemenangan dalam akhirat, bahwa menyucikan mereka itu akan hati mereka daripada sifat-sifat yang kecelaan ini, karena firman Allah Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha," artinya sungguhnya telah dapat kemenangan oleh seorang yang menyucikan hati mereka daripada sifat yang kecelaan itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tuhuru syatrul iman," artinya menyucikan akan hati daripada sifat kecelaan itu ialah setengah daripada iman. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan dipaham daripada hadis ini bahwa sempurnanya iman itu yaitu dengan menyucikan hati dari sifat kecelaan dan membaikkan hati dengan sifat yang kepujian. Nah, itu di antara penyakit-penyakit hati yang harus kita hilangkan di dalam batin hati kita. Nah, selanjutnya al-faslul awal fi syarahit ta'am. Nah, apa itu syarahit ta'am? Kaina dijelaskan lagi dengan sejelas-jelasnya oleh musannif. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. اللهم صل وسلم وبارك عليه.